Kapoy kay gikan sa mong bukid karon pa mi naka nakabalik og naog Bisaya man ko. Hi guys. Hello, hello, hello. Hagard na si Oka gaga kagagaling lang sa ano sa aming bukid. Tignan guys ang ano o karsada, ang ganda. Tignan green na green. Hagard na si Oka. Kagagaling sa ano sa bukirin.